Mae'n dod yma ar bod Gwres Cymru, achos mae Cymru yn chwarae yn erbyn Cymru, achos mae'n gwybod y byd, gobeithio, a gynnu ni'n gwybod y byd Cymru, a mynd i'n cyrro Saeson, felly gwybod y byd. Oh,
Iasw! Iasw mawr! Gwyd gen i'n debyg o'r Cymru chwech. Ti'n gwybod mae'r radyd yn ei taro nhw. Dwi'n meddwl a gyfa ai o hana. Dwi'n meddwl mae'r radyd yn ei taro nhw. Cymru naw, yn ystod Cymru a mynd y sgorio penalti, dyma y gyfer y sy'n digwydd nes ymlaen. Dwi'n hwnna am dan bygy, ti'n gwybod ti'n gael ei wneud o? Da iawn dan, come on dan bygy. Byddwch fan gallu sgorio penalti achos mae'n 10 pwynt ymlaen. Felly comanda dan. Da iawn! Da iawn! Dwi'n mynd y gwyllio efo hyn achos da ni'n gofio lot o mwy o chwarae'r Cymru achos. Achos fe o hyn. Dan ni'n gofio'r gwrs,